Ya ordena el alcalde María Isabel Clímaco con el city director del Mando Policía Local, Police Superintendent Luisito Magnaye, para conducir hondo investigación con el incidente de jailbreak na Police Station 11 ayer madrugada. Importante, según puede investigar muy bien con el incidente, a ver para saber si cosa propio acción debe imponer. So di mi directiva, hace sila el propio investigación para si puede sila man file el necessary complaints. Pero el resulta de ese cosa, ba action si man suspend o cosa, baho ya tamen sena di aton polisiya, but I really take serious action on this matter. A según con el alcalde, necesita enfrenta propio castigo si quien man el responsable na incidente. Y habla pa el alcalde kay responsibilidad del police duty aquel hora para visya con el magapreso. It's really the responsibility of the officers on duty. Aquel na Police Station 11, yable ko nila investiga ko nakel para mira ko sa propio action necesita. Si necesita sila dale suspension, let it be. Because we do not tolerate the aton mga incarcerated persons that are under the custody of a police station que puede escapar. Cita acorda, cuatro mga preso el ya por escapa ayer a las 5 del madrugada. El hora que ta quema también el edificio del Viva Cinema y Unisales na calle Sucabon. Base na record del policía local, el mga preso ya puede escapa a Mukanda Rashidin Junaidi, ta enfrenta caso de carnapping. Arbi Akisesa, Ibang Lim y Fahad Alin, toro ta